Хаумағыз, барағызды. Келгендер адақ қабыл етірбіз. Бүгінгі дәрісті башлайбыз. Мен Лилия Хақмар. Еш ядусылар клубында бүгін икенче дәрісті өткәрәбез. Өткен дәрісте біз әкиет неменен башлана, қайда туа, шуны өткәйнек. Бүгінгі дәрістің темаһы күн менен түн айырмаһы. Түрлі әкиеттер түрлі була. Қайда қарақайым? Күн менен түн айырмаһы нисек? Мен башқалар келіп өткенсе, һеҙҙе өткен дәрістер менен таныштыра турайым. Аны ямашка керәгенә. Бұл дәрістер Бұл дәрістер балалар ижад йортында бара. Өфі районынан инде, Өфі қалаһы эргәһендәге райондарға қағылы. Әммә біздің дәрістерді бөтә республикалағы теләгән бір укусы бала қарай ала. Оның өсөн ошо клуб юных писателей дигән жердә регистрация үтәргә кирәк. Һәм шунда тиздән бәлки башкортса сайтта барырга килер, әммә әлегә көндө ошо клуб юных писателей сайтында регистрация үтәһегез. Шуннан һуң ошо Zoom аша ошо дәресте карый алаһыгыз. Ярай, башланык. Бүген күн менен түн айырмаһы тинек бит инде. Һеҙ беләһегеҙ, әкиәттәр улар төрлө булалар. Бер генә төрле әкият булмай. Бер вакытта бер төрле әкият һөйләйһең, икенче вакытта икенче төрле. Һәм шул әкиәттәрҙең айырмаһы, ниндәй айырмаһы бар икән, бүген шуны үтәбеҙ. Әгәр дә һорауҙарығыҙ булһа, мин һөйләп торғанда, һеҙ чатҡа яҙығыҙ. Яраймы? Былай теге микрофондарығыҙҙы һүндереп торығыҙ, чатҡа ғына яҙығыҙ. Ишетеләме барығыҙға ла? Әлеге көндә әле 15 укусы инде. Берәү генә күрмәй. Ярай, килгәндәрҙе индерә торам. Әкиәттәр төрлө вакытта, төрлө темаға була бит инде. Әммә ошо темалар араһында ла һәр бер әкиәттең үҙенең айырмаһы була. Был жанр төрлөлөгө дип атала инде. Мәҫәлән, бөтә әкиәттәрҙе бергә туплап, уларҙы ниндәй жанрға тура килгәнен белер өсөн беҙгә иң тәүҙә асыҡларға кәрәк. Ниндәй төрҙәр була? Жанрҙар буйынса ул әкиәттәр, мәҫәлән, хайвандар тураһында әкиәт була. Шунан тылсымлы әкиәттәр була. Батырҙар тураһында әкиәттәр була. Һәм тормош көнкүреш әкиәттәре. Мана ошо 4 төркөм ул беҙгә әкиәттәрҙең ниндәй әкиәттәр булыуын асыҡлау өсөн кәрәк. Сөнки хәҙер һеҙ яҙа башланығыҙ тей, тормош көнкүреш әкиәте итеп, үҙегеҙҙең эргәләге тормошта ниндәй ваҡиғалар булған, шул турала яҙа башланығыҙ тей әкиәтте. Шунан ниндәйҙер хайван килеп ҡушылды тей, хайвандар тураһында китте бит инде.
артабан китте һеҙгә тылсымлы әйберҙәр кәрәк, тылсымлы әкиәткә күсеп киттегеҙ. Шунан аҙағында ниндәйҙер герой кәрәк булды, супергерой тип әйтәйек инде. Шунан батырҙар әкиәте менән бөтөрҙөгөҙ. Мына һеҙ әгәр ҙә шулай итеп яҙһағыҙ, ул уҡыған кешегә аңлашылмаясаҡ. Һәм уны ҡабул итеүе был әкиәтте бик ауыр буласаҡ. Бөтә буған жанрҙарҙы һеҙ бергә бер ҡаҙанда килтереп булғанығыҙ. Шулай бит? Мына хәҙер һеҙ бөгөнгө көндә асыҡларға тейешһегеҙ, ниндәй жанрҙа яҙырға теләйһегеҙ әкиәтте. Әгәр ҙә мына хайвандар тураһында тикшерәйек әле, хайвандар тураһында әкиәтте. Һеҙ беләһегеҙ хайвандар тураһында әкиәттәрҙе, күп беләһегеҙ. Уларҙа төп герой булып хайвандар тора инде. Хайвандар донъяһынан алына инде уларҙың төп геройҙары. Мәҫәлән, айыу менән балғорттары. Унда айыу һәм балғорттары ҡатнаша бит инде. Башҡа геройҙар юҡ. Башҡа, кеше теге тыңлаусының фекерен бутамаҫ өсөн башҡа геройҙарҙы ҡатыштырмайҙар. Шунан унда айыу булырға мөмкин, мәҫәлән, шул әкиәттәрҙә бүре була, ҡуян була. Шунан бөркөт, терпе килеп сыға ул ҡайһы берҙә инде. Төрлө әкиәттәрҙә, төрлөсә. Әтәс күп осрай, мына башҡорт әкиәттәрендә, башҡорт халыҡ әкиәттәрендә. Эт тә була, әтәс тә була, бесәй ҙә бар бит инде. Был әкиәттәрҙә ул ошо бөтә булған хайвандар кеше телендә һөйләшәләр. Уларға ошо беҙҙең эргәлә йөрөп ятҡан кешеләрҙең холоҡ сифаттарын бирәбеҙ ҙә, шунан уларҙы ошолайтып һөйләштерәбеҙ инде. Һәм шул арҡала былар ысынында ул һеҙ кеше тураһында яҙаһығыҙ, ул геройҙы, ошол кешене хайван аша һүрәтләйһегеҙ. Мәҫәлән, айыу, ибет. Айыуҙы башҡорт халыҡ әкиәттәренән алам әлегә көндә инде. Айыу тураһында әкиәттәрҙә лә, ғөмүмән тормошта ла айыу тип әйтергә тыйылған булған. Электән шулай инде ул. Сөнки айыуҙан ҡурҡҡандар, ул урмандың хужаһы тип атағандар бит инде. Шуның өсөн уны урман эйәһе, урман хужаһы, тайыш табан йәки башҡа төрлө исемдәр менән атағандар инде. Ысынында айыу икәнен барыһы ла белгән бит инде, шулай әйтһәң дә. Мына шулай ул борон башҡорт халҡы теге һунарсылыҡ иткән бит инде. Ушул һунарсылыҡ иткәндә ниндәй хайвандарҙы күрә, улар һунар иткәндә уларҙың холоҡтарын беләләр бит инде. Мына шуларҙы ошо әкиәттәргә индергәндәр. Бына күҙ алдына килтерегеҙ, Ташбыуат икән ти, мәмерйә эсендә ултыралар ти. Балалар да бар, әсәйҙәре лә бар. Шунан һуң хәҙер бер малайға атаһы аңлатҡыһы килә инде. Нисек һунар итергә, айыуға нисек һунар итергә, мәҫәлән, йәки ҡуянға. Шунан һуң ул әле бала, әле мәмерйә эсендә генә ултырғас, ул белмәй бит инде ҡуяндың нисек икәнен, ниндәй икәнен. Бәлки күргәне лә барҙыр ул, әммә уның холҡон белмәй. Ана шунда был атаһы йәки әсәһе ул ҡуян тураһында һөйләй бит инде. Ул бик йылғыр бит инде. Ул үлән генә ашай, уның башҡа тере хайвандарҙы ашамай бит инде. Бына шул турала әйтә инде. Ана шуларҙы матур итеп балаһына аңлатып һөйләй. Бына шул әкиәт булып китә инде. Шунан айыу тураһында һөйләйҙәр һәм башҡа хайвандар тураһында. Мына хайвандар тураһында әкиәт, ул күберәк ошол хайван менән башлана һәм шул хайван менән бөтә. Хайвандың ниндәйҙер ҡылыҡтарын аңлатыу менән тамамлана инде. Шунан тағы ла иң ҙур төркөм ул тылсымлы әкиәттәр. Тылсымлы әкиәттәр үҙе үк әйтеп тора, серле, тылсымлы, ниндәйҙер
уларның ошо әкияттердин эсинде бир тылсымлы әйбер булырга тиеш. Кешенең үзенең уенда, фантазияһында йөргән ниндәйдер бер тиз генә эшләтеп куя торган әйберләр булырга тиеш. Мәсәлән, тылсымлы таяк, шуннан көршәк, мәсәлән, тылсымлы көршәк бит инде. Тылсымлы балык та ул шул әкияткә инеп китә. Шуннан ул тылсымлы әкияттердин геройдары ла тылсымлы була. Улар хайван да түгел, ибет. Әле без бер касанда бер кимдә ул хайванды күрмәгән, ибет. Хайван манда ниндәйдер бер герой да, ибет. Һәм ул ошо кем уйлап сыгарган, шул әкият уйлаусының башында барлыкка килгән герой. Ул, мәсәлән, аждаһа. Аждаһаны күргәнегез бармы берегез? Юк, ибет. Берәү дә күргәне юк аждаһаны. Шуннан Дейу пәриләрде күргәнегез бармы? Дейу пәриләрде лә күргәнегез юк, ибет. Әмма кешеләр уларда уйлап сыгаргандар. Дейу пәри булырга мөмкин. Шуннан Мәскәй әбейде лә берәү дә күргәне юк. Шулай бит. Ана шундай уйлап сыгарылган геройдар, тылсымлы геройдар, буларның һәр беренең үзенең эше бар ошо әкиятте. Ул нимәләр эшләргә тиеш һәм төп геройга яки камасау итәргә тиеш, яки ярдәм итәргә тиеш. Менә шул ул тылсымлы персонаждар була инде. Ул персонаждарга ниндәйдер әйберләр ярдәм итә. Мәсәлән, тылсымлы бүрек, шуна теге кейһәң күренмәй торган. Кейдән һинең ул бүректе һин күренмәй, мәк кешегә әйләнәһең инде. Шуннан канатлы толпардар, теге төп геройны кайдалар алып барырга кирәк бит инде. Тиз генә ул барырга тиеш. Мәсәлән, һөйгән кызын коткарырга өчен барам тиһә, уга шәп йөри торган итек бирәләр. Яки ул геройны үзе оса торган баласка ултырталар. Яки канатлы толпар бирәләр. Менә уны ошо әкиятте уйлап сыгарган кеше бирә инде. Ул канатлы толпардар әле бүгенге көндә йөр йөзендә юк бит инде. Менә оса торган бала, ул элек башкорт халык әкияттерендә элек теге булмаган бит инде. Хәзер генә менә самолеттар килеп сыкты, ракеталар. Шуга ул теге борынгы әкияттердә шулай инде. Бүгенге менә һез киләсәктә уйлап сыгара торган әкияттәрдә бөтенләй йөр йөзендә булмаган әйберләрне һез яза алаһыгыз. Менә әкият шуныһы менән ул бик отышлы жанр, бигрәк тә балалар өчен, уларның фантазияһы шул тиклем киң. Һәм улар әле бөтенләй булмаган әйберде уйлап сыгарып безгә күрһәтә алалар. Әйтә алалар, һөйләй алалар инде шул турында. Ул тылсымлы әкияттердин тәүдә бер геройы була инде. Мәсәлән, ул үгәй кыз булырга мөмкин инде. Ниндәйдер кайнак, шуннан бер канһыз әсәй дип әйтәм инде. Ана шулар шуннан батша кызлары, мәсәлән, шуларга нисектер уларның уйлаган эшләрен тормышка тизрәк ашырыр өчен тылсымлы әйберләр бирәләр инде. Тылсымлы киемдәр бирәләр. Менә әле һөйләп үткән әйберләрне бирәләр. Һәм уларның юлында әле бер күрмәгән тылсымлы персонажларны очраталар. Менә ошолар тылсымлы әкияттәр булалар. Аңлашыламы? Аңлашылмаһа һорагыз, яраймы? Был тагыла безнең батырдар турында әкият. Был әлеге дәресебез безнең ошолай күбрәк һөйләүгә корылыр инде, чөнки башкаса булмай. Ихтибар менән тыңлап ултырыгыз, яраймы? Һораулар булһа, чатка языгыз. Менә хәзер килеп иттек батырдар турында әкияттәргә. Батырдар турындагы әкияттәр, улар күбрәк халык арасынан сыккан, электән килгән көчле һәм тасыллы,
күп кешеләргә ярдәм итә торган шундай кешеләрне батыр итеп күрһәтү өчен уйлап сыгарылган әкияттәр инде. Һәм мәсәлән әсәһе яки атаһы һөйләп утыра икән ди, ул балаһына әкиятте киләсәктә улым да шулай батыр булыр, шулай халыктарга, кешеләргә ярдәм итер. Мына шундай сифаттар батыр булыр өчен ниндәй сифаттарды үзеңдә тәрбияләргә кирәк. Мына шул туралар әкият һөйләй инде. Һәм ошо үзе һөйләгән әкияттең геройдарына ошо бөтә булган үзе күрергә теләгән сифаттарды индерә һәм ул кемдилер коткара, мәсәлән, үзенең һөйгән кызын явыз көстәрдән коткара бит инде. Шуннан соң кайдалар урманда, кайдалар аждаһа, деюдәр алып киткән әсәһен яки үзенең балаларын коткара. Ул шунда коткарган вакытта, әлбәттә, тылсымлы элементтар дип әйтәм инде, тылсымлы әйберләр дә куллана ул. Һез уйламагыз, тылсымлы әкияттә генә тылсымлы әйберләр була икән дип. Бөтә әкияттә лә була. Әмма мин әйтәм, дөйем әкияттең башынан адагына тиклем булган хәле турында бара монда һүз. Мәсәлән, тылсымлы әкияттә герой була, әмма ул бөтә халык өчен кирәкле герой булмай дип әйтәм микән инде. Шулайрак инде. Ысынында мына батырдар турында һез беләһегез, Акъял батыр бит. Шуннан Камыр батыр мәсәлән, Алпамыша, хатта Урал батыр турында ла әкият бар икән. Мин мына ул турында яңадан һөйләрмен, эпос һәм әкияттең айырмаһы турында. Мына Таң батыр, Яңгыдак батыр, уларның исемдәре үк әйтеп тора. Улар, тимәк, Яңгыдак батыр, мәсәлән, бер үзе генә йөргән. Урман батыр, ул урманды бер ердән икенче ергә күчереп ултыртып йөргән. Тау батыр, ул тауды бер ердән алып икенче ергә күчереп йөргән бит инде. Мына булары Акъял батырның әкиятеннән алдым инде мин буларны. Шуннан ошо яңгырый. Ошо батырдар турында әкият бүгенге көндә бик популяр, тик уны әле батырдар турында әкият дип кабул итмәйләр инде, балалар бигрәк тә. Мына мин башкорт әкияттәрен белеп итмәйм инде. Мына һез күп карайһыгыз, телевизор карайһыгыз, теге кинолар карайһыгыз бит инде. Мына супергерой дибез бит инде. Ана шул супергеройдар ул барыбер шул батырдар бит инде ул. Әмма бүгенге көндәге батырдар, мәсәлән, теге Человек-паук дибез инде, үрмәкес кеше. Ул да бит инде ошо бүгенге көндең батыры. Киләсәктә бер 10 ел, 20 ел, 30 ел, хатта бер 100 ел үткәс бит. Ана шуларны мына борынгы башкорт борынгы халык әкияттәре дип ошлай дип һөйләп йөрүдәре мөмкин. Мына ул кемдеңдер башында туган бит инде мына ошол образ бит. Һәм ул башка балаларның да яраткан батырына әйләнеп киткән. Улар турында мин тагыла ентекләп һөйләрмен. Безнең башкорт ерлегендәге супергеройлар кемдер һәм улар кайда шундай геройдар бит. Ниндәй сифаттар менән айырылалар башка геройдардан. Бул турында адак һөйләрбез. Бүген әкияттәр турында гына һөйләйбез. Шуннан тагыла бер төркем бар, ул тормыш көнкүреш әкияттәре. Мына хәзер тагыла бердә хәтергә төшереп китәйек әле. Ниндәй әкияттәр булды? Хайвандар турында әкияттәр бит. Исләнегезме? Айырмаһын айырга өйрәнегез бүген. Хайвандар турында, онда гел хайвандар катнаша. Икенче төркем ул тылсымлы әкияттәр. Бында аждаһалар, ен-пәриләр һәм башкалар инде. Шундай теге кеше уйлап сыгарган тылсымлы әйберләр, шуннан теге оста торган балаттар бит инде, акбодаттар. Батырдар турындагы әкият.
Батырдар турһында үҙеүгә әйтеп тора, буның төп геройы бер батыр булырга тейеш. Ул бөтәһен дә еңергә тейеш. Мына шулай инде. Хәҙер килеп еттек тормош көнкүреш әкиәттәре. Тормош көнкүреш әкиәттәрен әле генә тота килеп һеҙгә ҡапыл аңлауы бик еңел түгел. Сөнки шул уҡ тормош көнкүреш әкиәтендә лә тылсымлы элементтар бар, шул уҡ хайвандар бар, шул уҡ батырҙар да килеп сыға. Әммә тормош көнкүреш ни өсөн ул айырылған айырым төркөмгә? Мына иғтибар менән тыңлағыҙ әле. Сөнки тормош көнкүреш әкиәттәре мына һеҙҙең эргәгеҙҙә генә йөрөгән кешеләр тураһында. Мына әле генә ашап сәйсеп тороп киткән өҫтәл тураһында, мәҫәлән, әле генә эскән ҡатыҡ тураһында, сәй тураһында, белмәйем, мына эргәгеҙҙә булған әйберҙәр тураһында. Шунан һуң мына бер ағайығыҙға йәки ҡустығыҙға үсектегеҙ икән ти. Мына үсексән батыр, мәҫәлән, шулай итеп бер нәмә уйлап сығарҙығыҙ икән ти. Мына эргәгеҙҙә генә йөрөгән ағайҙарығыҙ, ҡустыларығыҙ, әсәйегеҙ, атайығыҙ, мына шул турала әкиәт ул. Тормош көнкүреш әкиәте. Ул, әммә мына хикәйә менән әкиәт тураһында һеҙгә мин теге дәрестә һөйләгәйнем. Был хикәйә түгел, әммә әкиәт. Һеҙ, мәҫәлән, уйланығыҙ ти, бер ағайығыҙ, ҡустығыҙ менән һаран икән ти, мәҫәлән, үҙенә булған тәтәйҙәрҙе үҙе генә уйната, ә башҡаларға бирмәй ти, мәҫәлән. Шунан һуң улы һаран батыр тип исем уйлап сығараһығыҙ ҙа, шунан уны төрлө мажараларға китереп сығарып, һеҙ үҙегеҙҙе икенсе бер исем ҡуяһығыҙ инде үҙегеҙгә. Шунан шуның тураһында яҙып ҡуяһығыҙ бит инде. Иң аҙаҡтан һығымтайһағанда ошо әкиәткә ул һеҙ тәүҙән үк белергә тейешһегеҙ, ул нисек бөтөргә тейеш. Ул һаран батыр йомарт кешегә әйләнергә тейеш. Мәҫәлән, мин быны теге миҫал өсөн генә әйтәм инде. Мына шуның шикелле мына ошо эргәгеҙҙә йөрөгән кешеләр тураһында, класташтарығыҙ тураһында яҙаһығыҙ икән ти. Мына шундай әкиәттәр әлеге көндә, мына әле конкурс иғлан ителә бит инде. Шул конкурстың күп өлөшө ошо тормош көнкүреш әкиәттәре буласаҡ. Мин уға ашанам. Әммә улар төрлө кимәлдә яҙыласаҡ. Һеҙ ҙә шул тормош көнкүреш әкиәттәренә күберәк иғтибар итһәгеҙ ине. Ул бик һәйбәт әкиәттәр, ҡыҙыҡлы әкиәттәр. Сөнки һеҙгә алыҫ китергә түгел, эргәгеҙҙә генә ул йөрөй, уның геройҙары. Мына ул әкиәттәргә күберәк юмор хас инде, юмор, шундай көлкөлө әкиәттәр була. Мәҫәлән, Ҡәмән менән Сәмән картуф сәскән Сәлмән тигән әкиәтте беләһегеҙ бит. Ундағы теге юмор, мына шуны иғтибар менән уҡып сыҡһағыҙ, ул халыҡ юморы бит инде. Шунан һуң Һаранбай менән Зиннәт ағай, нисек ул теге Һаранбайҙың ҡаҙын ашап бөткән бит Зиннәт ағай, ул шундай теге төрлө нисек дип әйтәйем инде, хитрыс нисек булар, төрлө этлектерге барып шул ашап бөткән бит. Мына шул турала. Мына шул ул эргәлә йөрөгән кешеләр бит инде. Ул Һаранбайла булған, эргәһендә Зиннәт ағайла булған. Шулай итеп эшләйек әле, әйҙә шулай булһын дигән дә берәү уйлап сығарған бит инде. Шунан һуң мин әйтер инем, мына тормош көнкүреш әкиәттәренең бер сағыу ғына миҫалы, уны һеҙ бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ был әкиәтте, ул Әминбәк әкиәте. Әминбәк бит инде, мәҫәлән, шул уҡ Әминбәктәр беҙҙең эргәбеҙҙә тулып йөрөйҙәр. Ул бөтә һөнәрҙе лә үҙләштерергә теләгән балалар бит. Мына шул турала бит ул. Уны атаһы аҡса бирә лә, сығарып ебәрә, бар тей, һатыусыға уҡып килтей. Сөнки атаһы күреп тора бит инде, теге һатыусылар бай йәшәйҙәр бит инде. Ул шулай тип, малайын бай булһын тип, һатыусыға уҡытый. Әминбәк нимә эшләй? Әминбәк барала, һатыусыға уҡымай, шул уҡ аҡсаһын бирә лә,
Ул икенсе һөнәргә укып кайта бит инде. Ул, мәсәлән, теге уның өс һөнәргә укый ул. Беренсеһе нимә булды әле, онытып торам. Береһе мотор итеп яҙырға өйрәнә бит. Шунан һуң шах Скрипкала уйнарға. Скрипка уйнарға өйрәнә бит әле. Скрипкала уйнарға өйрәнә. Мотор итеп яҙырға өйрәнә. Шунан һуң өсөнсөһө теге сатраш уйына, шахмат уйнарға өйрәнә. Бит. Мына шул ысынында аҙаҡтан килеп сыға, ошо өс һөнәрҙә уға шул тиклем кәрәкле булып килеп сыға. Һәм ошо өс һөнәрҙе лә үҙләштереү арҡаһында ул батша булып китә. Иң аҙаҡтан әкиәттең аҙағында. Шулай бит. Мына ошол был Әминбәккә бер ниндәй ҙә теге тылсымлы әйберҙәр бирелмәне. Шулай бит. Бәлки бер-ике ниндәйҙер әйберҙәр булғандыр, теге тиҙ генә барып итә торған, сыға торған. Тылсымлы әйберҙәр ҙә бирелмәне. Ул бөтә халыҡты ниндәйҙер һыу баҫыуҙан ҡотҡарған батыр ҙа түгел бит. Батырҙар әкиәте тип әйтер инек. Шунан һуң хайуандар тураһында тип әйтер инек. Унда хайуандар юҡ кимәлендә. Бының төп геройы Әминбәк бит инде. Мына ошо эргәгеҙҙә генә йөрөгән кешеләр тураһында яҙһағыҙ, ул тормош-көнкүреш әкиәте була, һәм ул бик отошло килеп сыға. Һеҙгә алыҫ йөрөргә түгел инде. Шулай. Шунан тағы ла был ней берүк мына теге дәрестә мин һеҙгә әйткәйнем легенда менән әкиәттең айырмаһы тураһында. Легенда ул ниндәйҙер ер-һыу атамаһын данлау һәм уның килеп сығышы, исеме тураһындараҡ була бит инде күберәк. Йәки бер батыр тураһында була. Ул батырҙың исемен халыҡта ҡалдырыр өсөн. Мына ошол батырҙы шәжәрәһе буйлап яйлап ҡына тикшереп, ошо әкиәт батырының кем икәнен дә белеп була. Мына батырҙар тураһындағы әкиәттең ундағы геройҙың кем икәнен белеп булмай. Ул әкиәт. Мына, мәҫәлән, Һанай батыр. Һанай батыр тигәндең әкиәте лә бар, легендаһы ла бар. Мына ҡайһы бер легендалар әкиәткә лә әйләнеп китәләр. Ике төрлө формала йәшәй була инде. Шунан Күҫәк бей, Ҡарас менән Аҡша тигән, мәҫәлән, мин яҙып алғанмын. Алпамыша әкиәттәре. Мына улар героик эпос һәм легенда. Героик эпос менән легенда формаһында йөрөйҙәр. Ике формала. Бер генә эпос түгел. Мәҫәлән, Урал батыр. Мин әле Урал батырҙың әкиәтен эпос ҡына тип йөрөйөнөм. Уның әкиәте лә бар икән. Шулай. Шунан хәҙер мин һеҙгә тағы ла таныштырып киткем килә. Был яңынан ҡарай алаһығыҙ бит инде. Мин шуның өсөн һеҙгә әле теге исемдәрен атап китәм. Бөгөнгө көндә әкиәт яҙыусы, башҡорт яҙыусыларының исемдәрен генә атап китәм инде. Уларҙы һеҙ барығыҙ да беләһегеҙ. Бына әкиәтте һеҙ яҙған әкиәттәр, мына әле мин әйттем башҡорт халыҡ әкиәттәре тураһында, әммә һеҙ яҙған әкиәттәр, улар автор әкиәтте буласаҡ. Мына әкиәттәрҙең авторлығы буйынса улар ике төргә бүленәләр. Береһе халыҡ әкиәттәре, икенсеһе автор әкиәттәре. Мына шул автор әкиәттәрен беҙҙең Башҡортостанда кемдәр яҙа, һәм элек кемдәр яҙған икән, элекке яҙыусылар булһа, уларҙың китаптарын һеҙ ҡарағыҙ, китапхананан алып уҡый алаһығыҙ. Бына мин яҙып алып килдем һеҙгә. Мәҫәлән, Кәтибә Кинйәбулатова, Фәүзиә Рәхимғолова, Әнисә Таһирова, Сафон Әлибай, Зәйнәб Биишева, Гүзәл Ғәлиева, Гөлфиә Юнысова, Мәжит Ғафури, Гөлсирә Шафиҡова, Гүзәл Ситдиҡова, Айһылыу Яғафәрова, Фәрзәнә Аҡбулатова, Фәрзәнә Ғөбәйҙуллина, Сәрвәр Сурина.
Мына ошолар инде. Шунан әле яңыраак кына яза башлаган язучылар арасында Тимур Рахматуллин дигән бар. Шунан Айгүл Ишемгужинаның әкияттәре бар. Зарина Багышаеваның, Зөлфия Кускилдина. Бына шулар инде. Шунан мин айрым итеп әйтәм инде, әгәр дә тормыш көнкүреш әкияттәрен дөрес итеп, матур итеп, ысын итеп язырга теләһәгез, һез бер язучы бар безнең Башкортстанда. Бар тейменде, ул әле үзе был дөньяда булмаһа ла, уның китаптары яшәй. Ул Флюр Яхин. Мына достарым, кайдандыр табып, уның китаптарын укыгыз. Интернетта бар микән белмәйм, әмма китаптары булырга тиеш, китапханаларда. Флюр Яхиндың әкияте тулыһынса тормыш көнкүреш әкияттәре. Ул шул тиклем көлкөлө тел менән дип әйтәйем инде. Шул тиклем оста итеп язган әкияттәрдә. Мына ул уның әкияттәрен мотлак рәвештә һезгә укырга кирәк, танышырга кирәк. Шунан мин һезгә икенче дәрескә өйгә эш бирергә уйлыйм. Мына әле көн менән төн айырмаһы тинек бит инде. Ул көндең дә көн, әле без әкияттәрдең төрле айырмаһын белдек бит инде. Көн менән төн ике төрле айырыла, шулай бит, бер иш түгел. Көндүз якты була, төндә караңгы була. Әмма ошо, мәсәлән, безнең өйбез ибет, көндүз бер төрле, кискеһен төндә бер төрле булмай. Мына исходные данные дибез инде. Мына шул бирелгән әкияттәр, мына әле мин һезгә телгә алып киттем төрләрен ибет. Улар шул гөе торып калалар. Ул каркас дип әйтәйем инде. Каркас торып кала, әмма һез ниндәй материалдан ул өйдө төзөйһегез, ул әкиятте эшләйһегез, ул һездән генә тора. Мына шул тирәлә мин һезгә һорау бирәм инде. Мәсәлән, кояш менән ай ибет. Улар да ике төрле. Һез ошо ике тормыш, табигать есеменә ниндәй сифаттар биреп, безнең көндә, әлеге көндә йөргән ниндәй кешеләр менә, хайвандар, нимә менән сагыштырып әйтә алыр инегез. Ул образлы тел дип аталайм. Менә образлы фикерләүгә өйрәнә башлайбыз бүгендән, чөнки шунһыз һез әкият яза алмаячаксыгыз. Ул кояш менән айды башка әйберләр менән сагыштыраһыгыз. Менә һезгә ике образ бирелә. Береһе кояш, береһе ай. Мәсәлән, кояш йылы бит инде. Уны хатта мейес дип әйтәләр бит. Йылы гына була, һәр вакыт ягылып торган мейес. Шуннан соң ай безнең шомлы бит инде ул, әлләнсек теге ниндәйдер бер төрле куркыныч уйлар килә бит инде айга караһаң. Шулга тура килгәнрәк бер образ уйлап сыгара аласыз. Ниндәй образ булырга мөмкин? Мәсәлән, ул шигъри образ бит инде. Әйе. Бер хайван образында уйлап бирә аласыз. Мына ошо ике образды уйлагыз да, безгә WhatsApp-тан әгәр төркем асһак, шунда язырыгыз, һәм ВКонтакте төркемендә языгыз. WhatsApp-тан әле төркем асырга мөмкин дип әйттеләр. Мин һезгә телефонымды әйтәм хәзер. Һигез 937 491 20 61. Язаймы? Мына язам. 937 491 20 61. Мына ошо номер буенча һез керегездә бик одан язгыгыз килмәһә, мин Лукоморье бит инде бул әкият конкурсының исеме. Мин Лукоморье төркеменә инергә теләйм дип языгыз. Ярыймы? Исемегезне языгыз, фамилиягызны языгыз, кайдан икәнлегегезне языгыз һәм Лукоморье төркеменә ингем килә. Мин һезне бөтәгезне дә ошо бер төркемгә туплайм да, без WhatsApp-тагы, телефондагы приложение аша ибет, һөйләшәсәкбез. Һораудар бирерһегез,
Касан занятие касан була мына киләһе занятие безнең була 10 ноябрьдә. 10 ноябрьдә. Сәгать 6-ла булыр микән? Булыр ул ахыры. Точно вакытын әйтмәм, да? Можно сказать? Сәгать 6-ла һәм 7-лә. Безгә миңа әйттеләр, тәүге дәрес мына 6-ла булганы, мына әлегеһе лә инде башлангыч сыйныф укучылары өчен, 7-лә булганы өлкәнрәктәр өчен инде. Уларның темаһы бер иш була, әмма мин күрәһегез китапка карап та, теге дәфтәрдән карап һөйләмәйм бит инде, шуның өчен икеһен дә тыңлаһагыз да була, төрле кызык әйберләр килеп сыгырга мөмкин. Икеһен дә ике төрле булырга мөмкин. Ярый, һау булыгыз. Кемдер катнашкан барыгызга ла зур рәхмәт.